Чи лайӑх вӗренекенсен шутӗнче пулнӑ вӑл яланах. Математикӑна, физикӑна, химие килӗштернӗ. Общество ӗҫне хастар хутшӑннӑ. Республика, Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче пӗрре мар мала тухнӑ. Алла диплом илсен хӑйӗн пурнӑҫне тӑван ҫӗршыва халалланӑ. Сӑмахӑм Канашра ҫуралса ӳснӗ Григорий Зиновьев аслӑ сержант пирки. 34-ри ентешӗмӗр пӗлтӗр авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Сирири вӑрҫа пула ӗмӗрлӗхех куҫне хупрӗ. Паттӑрлӑх вилӗмсӗр. Ҫак кунсенче ӑна халалласа вӑл вӗреннӗ Канашри педагогика колледжӗнче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Григорий Зиновьев ачаранах малтисен ретӗнче пулнӑ. Шкулта тӑрӑшса вӗреннӗ, спортпа туслӑ пулнӑ. Ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, панӑ сӑмаха ҫирӗп тытакан, пурне те пулӑшма тӑрӑшакан Гришӑна Канашри педагогика колледжӗнче те хисепленӗ. Колледж дипломне илсен Чӑваш патшалӑх педагогика университетне истори факультетне вӗренме кӗрет ентешӗмӗр. Пӗрремӗш курс хыҫҫӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсене ҫитсе шыравпа тӗпчев ӗҫӗсене хутшӑнать. Совет Союзӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗн паттӑрлӑхӗпе мӑнаҫланса таврӑнать. Ун чухнех ҫар ҫынни пулма ҫирӗп йышӑну тӑвать вӑл. 2008 ҫулта аслӑ пӗлӳ илсен каччӑ ҫар ретне тӑрать. Ҫӳллӗ те яштака, ҫирӗп кӑмӑллӑ йӗкӗте унта тӳрех асӑрхаҫҫӗ. Сывлӑш ҫар вӑйӗсенче юлма сӗнеҫҫӗ. Вӑл килӗшет. Хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫласа Инҫет Хӗвел тухӑҫӗнчен пуҫласа Питӗр таранах ҫитет. Мускав облаҫӗнчи Кубинка хулинче ҫар чаҫӗн радисчӗ яваплӑ ӗҫсене пӗрре мар хутшӑнать. Сирие разведкӑна кайма та кашни ыйтӑва тӗрӗс те вӑхӑтра пурнӑҫлама хатӗр Гришӑна шанаҫҫӗ. Анчах та авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Сирире тӑшмансем Раҫҫейӗн Ил-20 ҫар самолетне сирпӗтсе антараҫҫӗ. Тискерлӗхе пула 15 ҫар ҫынни унта ӗмӗрлӗхех куҫне хупать. Ҫав шутра пирӗн ентешӗмӗр Григорий Зиновьев та. 17 сентября 2018 года в ночном небе Сирийской Арабской Республики, выполняя боевую задачу, был сбит российский самолет Ил-20. В составе экипажа во втором роковом вылете находился наш земляк. И каждый раз, заходя в здание колледжа, вы будете задерживать взгляд на мемориальной доске и обязательно вспоминать с благодарностью подвиг Григория, который ценой своей жизни выполнил свой воинский и гражданский долг. Григорий Зиновьева паттӑрлӑх орденӗпе чысланӑ. Шел пулин те, вилнӗ хыҫҫӑн ҫеҫ. Асӑну кунӗнче ҫывӑх тусӗсемпе тӑванӗсем ентешӗмӗр лӑпкӑ та лайӑх юлташ пулнине тепӗр хут аса илчӗҫ. Колледжра вӗренекенсен, тус-юлташӗсен, тӑван-хурӑнташӗсен сӑмахӗсем, ырӑ сӗнӗвӗсем, чӗнсе каланисем кашнийӗн чӗринчех ырӑ туйӑмсем вӑратрӗҫ. Григорий ашшӗ-амӑшӗ каланӑ сӑмахсене вара никам та пӑлханмасӑр, куҫҫульленмесӗр итлеме пултараймарӗ. Паттӑр ывӑл ҫуратса ӳстернӗшӗн Татьяна Григорьевнӑна пурте тав сӑмахӗ каларӗҫ. Гришӑн ырӑ сӑнарне яланах асра тытма сӑмах пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.